Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabar anak ustazah hari ini? Semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Baiklah nak, hari ini kita akan belajar fikih. Kita melanjutkan materi. Minggu lalu ustazah sudah menjelaskan tata cara sholat Jumat. Di minggu ini dan di hari ini kita akan belajar fikih tentang sholat jamak. Sholat jamak itu nak ada dua, ada namanya sholat jamak takdim, ada namanya sholat jamak takhir. Nanti di video Ustazah akan menjelaskan sholat jamak, sholat qasar, serta sholat jamak dan qasar, dan bagaimana cara-cara melaksanakan sholat jamak dan macam-macam sholat jamak, serta sholat apa saja yang boleh kita jamakkan. Jadi tidak semua sholat yang bisa kita jamakkan, nah, ada sholat-sholat tertentu yang harus kita jamakkan. Dan kapan boleh kita jamakkan sholatnya? Nah, tonton video saja sampai akhir. Jangan lupa dicatat ke buku catatan fikihnya ya nak. Baiklah, dengarkan video Ustazah berikut ini. Yang B, selanjutnya kita akan belajar tentang praktik atau cara sholat jamak dan qasar. Yang pertama sholat jamak. Sholat jamak di sini kan ada dua tadi, ada jamak takdim dan ada jamak takhir. Untuk sholat jamak takdim, sholat zuhur dan sholat asar dikerjakan pada waktu sholat zuhur. Atau sholat maghrib dan sholat isya dikerjakan pada waktu sholat maghrib, tetapi dengan niat yang berbeda ya nak. Contohnya yang tadi yang pertama sholat zuhur yang kita sholat zuhur dan sholat asar kita kerjakan pada waktu sholat zuhur, itu niatnya usolli fardhu zuhri arba'a raka'atin majmu'an bil asri jam'an takdimin lillahi ta'ala. Yang artinya aku niat sholat fardu zuhur 4 rakaat dijamak dengan sholat asar. Kita sebutkan di situ kita menjamak dengan sholat asar dengan jamak apa? Jamak takdim atau jamak takhir? Jamak takdim, karena Allah Ta'ala itu niatnya. Jadi untuk sholat maghrib dan sholat isya juga berbeda niatnya nak. Bisa anak saudara lihat halaman 136. Ketika melaksanakan sholat jamak takdim ini, caranya adalah anak ustazah sudah niat, anak ustazah melaksanakan sholat zuhur dulu 4 rakaat. Setelah 4 rakaat sudah selesai 4 rakaat, sudah salam, langsung berdiri. Tidak berdoa dulu nak, langsung berdiri karena kita jamak kan. Langsung berdiri, langsung kita melaksanakan sholat asar 4 rakaat juga. Begitu juga dengan sholat maghrib dan sholat isya dikerjakan pada waktu sholat maghrib. Misalnya seperti ini, anak ustazah melaksanakan sholat maghrib dan sholat isya nih untuk jamak takdim. Anak ustazah membaca niatnya, lalu melaksanakan sholat maghrib 3 rakaat. Sudah salam, langsung berdiri, langsung melaksanakan sholat isya 4 rakaat. Itu cara jamak takdim. Sedangkan jamak takhir itu kebalikannya nak. Tadi kan saya sudah bilang jamak takhir. Jamak takhir itu menggabungkan 2 sholat fardu yang dilaksanakan pada sholat terakhir. Misalnya anak ustazah ingin melaksanakan sholat zuhur pada waktu sholat asar, kita mengerjakannya pada waktu sholat asar. Itu anak ustazah membaca niatnya di situ adalah usolli fardhu zuhri arba'a raka'atin majmu'an bil asri jama'an takhir lillahi ta'ala. Anak ustazah melaksanakan jamak takhir itu kita melaksanakan sholat zuhur di waktu sholat asar. Sama juga nak, sholat zuhur di waktu sholat asar itu anak ustazah melaksanakan sholat asar dulu terlebih dahulu 4 rakaat, lalu lanjut sholat zuhur 4 rakaat. Itu cara jamak takhir. Yang kedua sholat qasar. Sholat qasar tadi meringkas ya nak. Sholat qasar juga dibagi 2 nak. Ada namanya jamak takdim dengan qasar dan ada namanya jamak takhir dengan qasar. Jamak takdim dengan qasar itu adalah sholat zuhur dan sholat asar dikerjakan waktu sholat zuhur, tetapi dikerjakan sebanyak 2 rakaat dan niatnya berbeda.
Misalnya seperti ini, anak ustazah ingin jamak takdim tapi dengan kasar. Kasar itu kan memendekkan. Yang tadinya 4 rakaat kita pendekkan menjadi 2 rakaat. Jadi anak ustazah baca niat dulu. Niat untuk sholat kasar itu adalah usolli fardhu zuhri rakaataini qasran lillahi ta'ala. Itu tuh anak ustazah melaksanakan sholat zuhurnya 2 rakaat, salam langsung berdiri melaksanakan 2 rakaat lagi. Yang tadi kalau sholat jamak tadi hanya 4 rakaat, kalau sholat kasar 2 rakaat, kita memendekkan. Begitu juga dengan jamak takhir dengan kasar. Jamak takhir tuh sholat zuhurnya di waktu sholat asar. Kalau jamak takdim dengan kasar, sholat asarnya di waktu zuhur, kebalikannya nak. Tetapi tetap saja kita melaksanakan 2 rakaat juga. Contoh yang lain tadi sholat maghrib dan sholat isya. Anak saja ingin melaksanakan jamak takdim nih, jamak takdim sholat maghrib dan sholat isya. Jadi anak ustazah melaksanakan sholat maghribnya jamak takdim dengan kasar ya nak. Sholat isyanya di waktu maghrib. Sholat maghribnya dulu 2 rakaat, lalu salam, habis salam langsung berdiri. Sholat isyanya 2 rakaat lagi nak. Itu dia tadi penjelasan saya tentang praktis sholat jamak dan sholat kasar. Iya nak, cara kita melaksanakan sholat jamak, sholat kasar, dan sholat jamak dan kasar ya nak ya. Sholat jamak itu tadi ada 2, ada takdim dan takhir, dan ada juga sholat kasar. Kalau namanya sholat kasar itu memendekkan. Yang tadi kita sholat yang 4 rakaat kita jadikan 2 rakaat, sedangkan sholat jamak tetap 4 rakaat. Ustazah harapkan Ustazah paham. Bagi Ustazah yang kurang paham silakan tanyakan ke Ustazah. Jangan lupa dicatat materi Ustazah ya nak. Bukan hanya di papan tulis yang Ustazah catat. Ketika Ustazah menjelaskan, ketika ada yang penting silakan catat di buku fikih catatannya. Ustazah akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.